minasyaitonir rajim. Mari kita buka dengan membaca bismillah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa wala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Alhamdulillah, pertamanya marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Rasa syukur yang tidak terhingga, yang tidak pernah terhenti, yang kita ucapkan, yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala itu ada tiga. Yang pertama, kita mengakui bahawa semua nikmat yang kita dapatkan adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita sebut-sebutkan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita ceritakan nikmat kita kepada orang lain, kita ceritakan dalam rangka bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, kita bersyukur dengan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, kita melakukan ibadah kepadanya. Dengan nikmat kesihatan yang Allah berikan, kita melakukan ibadah, solat dan sebagainya ke atasnya. Inilah tiga cara untuk kita manifestasikan syukur dalam kehidupan kita. Selawat dan salam atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah perjuangkan kehidupan baginda untuk kita umatnya. Jadi insya-Allah tuan-puan yang dirahmati Allah, kita kembali dalam kuliah tadabbur kita, kuliah tadabbur Al-Quran. Sekali lagi bersama-sama kita mempelajari Al-Quran, memahami maknanya, menghayati setiap ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik kalian adalah mereka yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Inilah sebaik-baik manusia, iaitu mereka yang sering bersama Al-Quran, sering membaca Al-Quran, sering menghafal Quran, dan juga mereka mengajarkannya kepada yang lain, menyampaikannya kepada yang lain. Inilah sebaik-baik manusia, berdasarkan apa yang Rasulullah SAW sampaikan. Jadi tuan-puan dan dirahmati Allah, kita masih di surah Al-Mulk, Yang terakhir kita sampai ayat yang ke-18, 19 ayat yang ke-19, yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidun ma yumsikuhunna illa ar-rahman innahu bikulli syai'in basir. Apakah mereka tidak memerhatikan burung-burung yang mengembangkan dan mengatupkan sayapnya di atas mereka? Ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Tidak ada yang menahannya di udara selain yang Maha Pemurah. Sesungguhnya innahu bikulli syai'in basir. Dia Maha melihat segala sesuatu. Jadi setelah Allah Subhanahu wa taala berikan ancaman, berikan peringatan kepada kaum kafir Quraisy, kepada mereka yang tidak mahu beriman, bahawa aamintum man fis samai ay yakhsifa bikumul ard fa idza hiya tamur.
bahawa adakah kamu merasa aman bahawa bumi ini tidak akan menenggelamkan kamu? Kemudian Allah sebut, Allah beri ancaman setelah di bumi, langit pula. Adakah kamu merasa aman bahawa langit tidak akan menurunkan badai kepadamu? Ini ancaman-ancaman yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Kemudian Allah sampaikan ayat supaya kita merenung. Lihatlah kamu ke atas, lihatlah kamu burung. Siapa yang membiarkan ia terbang bebas? Siapa yang mengizinkan ia boleh terbang ke sana kemari, mengembangkan dan mengatupkan sayapnya? Tidak ada yang menahannya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Bahwasanya semua itu di atas keizinan, kekuasaan, kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Yang asalnya burung itu adalah statik ataupun dia bukan asalnya di udara, tapi Allah tahan dia di udara. Siapa yang dapat menahannya? Allah Subhanahu. Manusia pun sama, yang asalnya ia maut. Asal manusia adalah mati. Kita asalnya jasad yang mati. Kemudian Allah berikan nyawa, Allah tahan nyawa dalam jasad badan kita. Siapa yang ma yumsikuhunna illa ar-Rahman? Siapa yang menahannya? Melainkan siapa? Allah Ar-Rahman. Allah yang Maha Pemurah, Allah yang Maha Pengasih. Tiada yang lain yang menahannya. Sebagaimana Allah menahan burung yang terbang bebas di udara. Kemudian Allah Subhanahu wa taala kembali menggambarkan satu ayat yang juga mengancam ataupun bertanya, menyindir kaum kafir, yang mana mereka yang tidak mahu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka yang sombong kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut, amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Atau siapakah dia yang menjadi tentera bagimu, yang akan menolongmu selain dari Allah yang Maha Pemurah? Inil kafiruna illa fi ghurur. Orang-orang kafir itu tidak lain hanyalah dalam keadaan tertipu. Allah tanya, siapa tentera kamu? Siapa dari kalangan kamu yang mampu menolongmu selain Allah Subhanahu wa taala? Siapa yang mampu menyelamatkanmu daripada Allah Subhanahu wa taala? Tentera mana yang dapat menyelamatkanmu daripada Allah Subhanahu wa taala? Allah dengan ayat ini telah menakut-nakuti mereka dengan, sebelum ini Allah ancamkan mereka dengan gempa bumi, dengan badai, kemudian mengingatkan akibat yang diterima oleh orang-orang terdahulu. Dan Allah Subhanahu wa taala bertanya, tidak ada yang dapat selamatkan kamu daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sebut ini tentera. Kerana dulu orang kafir Quraisy dia sombong dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia berbangga dengan jumlah mereka yang ramai. Dia berbangga dengan tentera-tentera yang mereka miliki, persenjataan yang mereka punya. Dalam surah apa? Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman bahawa nanti ada di neraka ada berapa belas penjaga neraka, dalam surah Al-Mudassir atau Al-Mudassir. Kemudian orang kafir Quraisy dia mempersendakan ayat Allah. Alas sebanyak itu sahaja penghuni penjaga neraka? Kalau sebanyak itu saja kami boleh kumpulkan lagi tentera yang boleh yang ramai lagi daripada mereka dan boleh melawan mereka. Allah sebut di sini siapa tentera yang dapat
menolongmu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-puan, dalam ayat yang sebelumnya tadi Allah sebut, adakah kamu merasa aman bahawa bumi tidak akan menenggelamkan kamu? Allah sebut di sini pula, mana tentera yang dapat menolongmu? Tuan-puan, tentera ini berada di atas mana? Di atas bumi. Allah Subhanahu wa taala awal-awal lagi dah sebut, bumi ini Allah tahan. Allah jadikan ia zalula, mudah untuk manusia, tunduk untuk manusia. Adakah kamu merasa aman bumi ini tetap tenang, tetap aman dan tidak akan menenggelamkan kamu? Adakah kamu merasa aman dengan tentera yang kamu miliki, yang kamu pijak di atasnya bumi? Sedangkan bumi ini bila-bila masa sahaja boleh menenggelamkan kamu. Cantik ayatnya, ada berkaitan dengan ancaman yang pertama, dengan pertanyaan yang pertama. Min dunir rahman, Allah sebut apa? Siapa yang menolongmu selain Allah yang maha pemurah, Allah yang maha pengasih. Allah sebut ni sifatnya sebagai Ar-Rahman. Allah sebut, walaupun ayat ini Allah tujukan bagi orang yang ingkar, bagi orang yang kafir, Allah tetap sebut, siapa nak selamatkan kamu daripada Tuhan yang maha pemurah, yang maha pengasih. Maksudnya Allah masih lagi memberikan sifat sayangnya kepada hambanya tadi. Maksudnya hamba yang ini dikasihi, dicintai oleh Allah Ar-Rahman. Siapa yang dapat menolongmu selain Allah Ar-Rahman ini? Kemudian Allah Subhanahu wa taala sebut pula, sentuhan lain adalah mengenai rezeki yang mereka nikmati selama ini. Sebelum itu, inil kafiruna illa fi ghurur. Orang-orang kafir itu tidak lain hanyalah dalam keadaan tertipu. Tipuan yang menidurkan mereka, melalaikan mereka, dan mereka ingat bahawa mereka berada dalam keadaan yang aman, terlindungi, keadaan yang tenang, padahal sangat mudah untuk mendapat kemurkaan dan siksaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tertipu dengan keadaan mereka, tertipu dengan situasi mereka. Allah sebut orang kafir itu tidak lain hanyalah dalam keadaan tertipu. Kemudian Allah Subhanahu wa taala sambung, amman hadzal ladzi yarzuqukum in amsaka rizqah bal lajju fi utuwin wa nufur. Atau siapakah dia ini yang memberi kamu rezeki jika Allah menahan rezekinya? Sebenarnya mereka terus menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri. Allah sebut dua aspek di sini, keamanan dan rezeki, kesejahteraan. Kita tahu dalam sesebuah masyarakat, dalam sesebuah kehidupan, yang menjamin kebahagiaannya ada dua. Negara kita ini yang menjamin kebahagiaannya ada dua. Satu, keamanan. Kemudian kesejahteraan, mendapat rezeki yang cukup, makan yang cukup. Dan Allah timbulkan dua perkara ini dalam surah ini. Allah timbulkan dua perkara asas ini di dalam surah Al-Mulk ini. Dua perkara penting ini Allah sebut, yang kita merasa hidup di dunia ini penting untuk mendapatkan keamanan dan juga kesejahteraan. Allah sebut, kamu merasa amankah? Kamu merasa kamu dapat amankah? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala lah yang mampu menahannya. Ataupun kamu bawa tentera mana pun tidak ada yang dapat memberi kamu aman kecuali Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ada ayat yang kedua, siapa yang memberimu rezeki? Allah Subhanahu wa taala. Kalau Allah Subhanahu wa taala yang menahan rezekinya, Allah tanya, siapa yang mampu memberi kamu rezeki?
bal laju fi utuwi wa nufur. Sebenarnya mereka terus menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri. Kita tengok ayat ini, pertanyaan yang pertama Allah sebut, adakah siapakah yang menjadi tentera bagimu? Yang berkait langsung dengan ancaman yang pertama Allah sebut tentang dunia, bumi yang boleh menenggelamkan tentera-tentera tadi. Kemudian ancaman yang kedua Allah sebut apa? Ayat sebelumnya, langit yang akan menurunkan badai. Kemudian pertanyaan yang kedua ini Allah sebut apa? Siapa yang dapat memberimu rezeki kalau dia menahannya? Rezeki ini kalau dalam Al-Quran biasa digandingkan dengan hujan. Hujan ini turun daripada langit. Cun sih. Ayat yang pertama, ancaman yang pertama daripada bumi yang mampu menenggelamkan manusia. Ancaman yang kedua, ancaman daripada langit yang mampu menurunkan badai. Kemudian Allah tanya, siapa yang mampu menyelamatkan kamu? Tentera mana yang mampu menyelamatkan kamu? Daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini berlaku di mana? Di atas muka bumi. Kemudian Allah sebut, siapa yang mampu menurunkan rezeki bagimu kalau Allah menahannya? Ini datang dari mana? Dari langit. Dalam surah Al-Mulk ini kita nanti banyak kita lihat bagaimana apa Allah Subhanahu wa taala sebut langit bumi, lihat ke atas, lihat ke bumi, lihat ke langit, lihat ke bumi. Dan rezeki ini maksudnya bukan hanya rezeki makan minum. Maksudnya seluruh yang kita dapatkan dalam kehidupan ini adalah rezeki darinya. Nikmat yang kita dapatkan semuanya adalah rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Kesihatan adalah rezeki. Apa lagi? Semuanya adalah rezeki. Nikmat-nikmat yang kita dapatkan adalah rezeki. Dan Allah tanya, kalau semua ini aku tahan, siapa yang mampu bagi kamu? Allah tanya kepada kaum kafir Quraisy, siapa yang dapat memberi rezeki kepada manusia jika Allah menahan sumber air, menahan angin atau menahan unsur-unsur utama yang darinya lah muncul wujud manusia. Dan ruang lingkup rezeki itu lebih luas jangkauannya, lebih dahulu masanya dan lebih dalam akarnya daripada apa yang dipikirkan oleh manusia. Maksudnya rezeki ini ruang lingkup yang luas, dan di dalam inilah terdapat seluruh yang kita dapatkan dalam dunia, hasil usahanya, kerjaannya, kemudian apa yang ia dapatkan, itu semua rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah sebut, Allah tanya, siapa yang mampu bagi rezeki kalau aku tahan? Udara ini pun rezeki. Siapa yang mampu bagi udara kalau aku tahan? Kita kalau dapat bernafas berapa minit tu boleh meninggal kerana tak dapat udara oksigen. Siapa yang memberimu rezeki kalau Allah tahan udara ini? Allah tanya terus dan mengancam terus orang-orang kafir yang terus sombong dan ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala. Bal laju fi utuwi wa nufur. Sebenarnya mereka terus menerus dalam kesombongan dan menjauhkan diri. Jadi ungkapan ini menunjukkan sikap yang penuh kesombongan. Setelah dalam kalimat sebelumnya ditetapkan hakikat rezeki, bahawa mereka di dalam tanggungan Allah Subhanahu wa taala mengenai rezeki ini. Kemudian apa yang ditunjukkan mereka adalah sikap sombong, utuwan wa nufur. Utuwan ini sifat yang melampaui batas, sombong. Nufur sifatnya menjauhkan diri daripada ajaran Islam dan berpaling. Bagaimana mereka terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa risalah ini, yang membawa agama ini, mereka bersikap
Sombong. Abu Jahal bersikap sombong. Sombong, mereka tidak mahu mengikut ajaran Nabi Muhammad. Mereka sebut ini Muhammad datang daripada kaum yang lain, aku tidak mahu mengikut Nabi yang datang kepada kaum yang lain. Sombong dengan keturunan, sombong dengan yang dimiliki, sombong dengan harta yang mereka punya. Allah sebut mereka terus menerus dalam keadaan sombong dan juga menjauhkan diri. Menjauhkan diri daripada peringatan, menjauhkan diri daripada ajaran agama. Allah murka dan Allah hina mereka. Jadi orang yang tidak mahu kepada agama ini ada dua. Satu, dia sombong. Dia ada orang kafir Quraisy, mereka ini sombong. Mereka menghadapi Rasul, kemudian mereka bersombong di depan Rasul. Engkau tidak ada apa-apanya, engkau hanya manusia biasa. Ini orang yang sombong. Ada pula yang menolak ajaran Rasul, mereka menjauhkan diri. Ada Rasul datang, mereka lari berkeliaran. Nampak Rasul dari jauh dah lari, takut. Ini dua jenis manusia bila berhadapan dengan Rasulullah SAW, sombong dan juga menjauhkan diri. Dan Allah sebut mereka terus menerus dalam keadaan sombong dan terus menerus dalam keadaan menjauhkan diri dan berpaling dari Allah Subhanahu wa taala dan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Allah sebut rezeki, yang memberi makan, yang memberi pakaian, yang memberi rezeki, yang menanggung keperluan hidup, semua itu Allah Subhanahu wa taala yang berikan. Tetapi mereka tadi tetap sombong, berpaling. Dan di sini apa? Disebut tidak tahu malu. Maksudnya rezeki diberi. Maksudnya seorang hamba kepada tuannya. Tuannya memberikan harta, duit, makan, minum, baju, pakaian, tempat tinggal dan sebagainya. Tiba-tiba hambanya tadi, bila tuannya suruh buat ini dan itu, hambanya tidak mau. Hambanya ingkar. Maksudnya sombong. Tuanmu dah bagi makan, minum, dah bagi tempat tinggal, dah bagi semuanya, kamu masih ingkar. Ini orang yang sombong dan tidak tahu diri, tidak tahu malu. Beginilah yang Allah gambarkan orang-orang kafir yang tidak mahu beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyambung dalam ayat yang seterusnya. Allah sebut afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Di samping itu, di samping mereka sombong menjauhkan diri daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka juga menuduh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan pengikutnya adalah orang-orang yang sesat. Mereka berpendapat mereka ini lebih mendapatkan petunjuk, mereka ini benar jalan hidupnya berbanding dengan Nabi Muhammad SAW dan pengikutnya. Oleh kerana itu dilukiskan kepada mereka gambaran kondisi mereka dan kondisi kaum mukminin dalam pemandangan hidup yang melihatkan keadaan mereka. Allah sebut afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Maka apakah orang yang berjalan terjungkal di atas mukanya itu lebih banyak mendapat petunjuk ataupun orang yang berjalan tegak di atas jalan yang lurus? Allah tanya, membandingkan orang beriman dengan orang yang tidak beriman. Allah gambarkan orang yang ingkar, orang yang tidak mahu mengikut ajaran Nabi, orang yang tidak mahu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sebut mereka seperti apa? Mereka yang berjalan terjungkal. Yang mukanya di bawah, di atas mukanya, berjalan di atas mukanya, terjatuh di atas mukanya. Ini Allah gambarkan orang kafir yang mereka jalan dalam keadaan mukanya di bawah. Maksudnya apa? Para ulama mentafsirkan ayat ini, maksudnya orang-orang kafir, orang-orang yang tidak beriman ini, mereka ini ibaratnya berjalan dalam satu
Ada 3 pendapat. Yang pertama mereka berjalan dalam keadaan yang gelap. Dalam keadaan yang gelap, mereka tidak nampak jalan yang benar, kemudian mereka selalu terjatuh. Bangun terjatuh lagi, bangun terjatuh lagi. Maksudnya saling berulang-berulang jatuh, mukanya jatuh ke lantai. Ini yang dimaksudkan dengan berjalan dengan mukanya terjatuh di bawah. Ada juga yang menafsirkan ini, memberi pendapat bahawa mereka dalam keadaan melalui jalan yang berliku, melalui jalan yang susah. Ada orang-orang kafir ini menjalani satu jalan yang berliku, jalan yang susah, sehingga mereka berjalan kemudian jatuh, terhempak mukanya. Jalan jatuh lagi, hempak mukanya. Jalan terjatuh lagi, terhempak mukanya. Dan yang ketiga disebutkan bahawa mereka berjalan dalam keadaan buta, tidak melihat, sehingga akhirnya jalan jatuh, jalan jatuh, jalan jatuh. Maksudnya mukanya sentiasa di bawah. Tidak berbanding dengan orang-orang yang beriman, mereka berjalan ada mendapat petunjuk amma yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Mereka berjalan di atas jalan dengan tegap, di atas jalan yang lurus. Berjalan dengan jalan yang lurus. Kalau orang yang kafir tadi, mereka jalan yang berliku, jalan yang susah. Tapi orang yang beriman ini berjalan di atas jalan yang lurus, tegap, sehingga berjalannya tidak jatuh, tegap di atas jalan. Kemudian digambarkan juga orang yang beriman ini jalannya, mereka nampak jalannya. Kerana sifat orang beriman ini, sifat ilmu ini ada, petunjuk itu ada sifatnya cahaya. Jadi mereka nampak jalannya, memilih jalan yang lurus, sehingga mereka berjalan tegap di atas jalan yang lurus. Berbeza dengan orang kafir yang mereka tidak nampak jalan yang betul. Mereka buta melihat jalan yang benar. Mereka memilih jalan yang berliku, akhirnya sering tersungkur, jatuh tersungkur, jatuh tersungkur. Ini yang dimaksudkan dengan berjalan dengan mukanya di bawah. Allah sebut, adakah golongan ini lebih mulia, lebih mendapat petunjuk daripada orang yang berjalan di atas jalan yang lurus, yang tegap berjalan di atas jalan yang lurus. Maksudnya orang yang beriman, Rasulullah SAW dan para sahabat. Jadi ini gambaran yang Allah berikan. Jadi orang yang tidak beriman, mereka dalam kehidupan ini umpamanya berjalan di atas satu jalan yang berliku. Mereka memilih jalan yang susah, mereka memilih jalan yang sulit, sedangkan Islam itu mudah, jalannya lurus. Kemudian mereka memilih berjalan dalam keadaan yang gelap, mereka tidak nampak, ataupun buta matanya melihat kebenaran. Akhirnya selalu tersungkur, selalu tersungkur. Maksudnya dalam kehidupan orang yang tidak beriman, selalu dalam kehidupannya mencari tak jumpa, mencari tidak jumpa, mencari sesuatu yang maksudnya yang dapat membahagiakannya tidak jumpa. Cari yang lain tak jumpa, cari yang lain tak jumpa. Kerana jalannya salah, kerana dia tidak nampak yang betul. Kerana dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan orang yang beriman tegap berjalan di atas jalan yang lurus. Siratan mustaqim. Kondisi pertama adalah kondisi orang yang celaka, sengsara dan tersesat dari jalan Allah, terjauh dari petunjuknya, kemudian berlanggaran dengan undang-undangnya dan makhluk-makhluknya, kerana mereka berpaling dari jalannya dan mengambil jalan lain yang bukan jalan Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu mereka selalu tergelincir, menderita dan juga tersesat. Kondisi kedua pula adalah jalan orang yang bahagia, beruntung, terbimbing kepada Allah Subhanahu wa taala dan bersenang-senang menikmati petunjuknya. Mereka berjalan sesuai dengan peraturannya di jalan yang lapang dan makmur, yang dilalui oleh orang-orang beriman. Inilah sebenarnya jalan alam semesta dengan makhluk hidup dan benda-benda lain yang ada di dalamnya. Jadi sebenarnya kehidupan
iman itu mudah, lurus dan sederhana. Sedangkan kehidupan orang kafir itu sulit, melarat dan juga tersesat. Jadi Allah tanya, maka manakah di antara kedua ini yang lebih mendapat petunjuk? Jadi orang kafir menganggap Nabi SAW sesat. Allah kembali bertanya, Allah kembali berfirman, cek baliknya, siapa sebenarnya yang mendapat petunjuk? Adakah orang yang berjalan dalam keadaan sering tersungkur, dalam keadaan wajahnya di bawah, ataupun orang yang berjalan tegak di atas jalan yang lurus? Ini pembelaan Allah Subhanahu wa taala terhadap Rasulullah SAW dan orang-orang yang beriman. Jadi tuan-tuan, kita lihat surah ini sampai sini, kita lihat, saya nak bawa lihat kepada bagaimana Allah Subhanahu wa taala menyusun kata-kata dalam surah Al-Mulk sampai ayat yang ke-22. Lihat ayat 22, hujungnya barulah sawiyan ala siratim mustaqim. Hujungnya barulah mustaqim. Kalau kita lihat, kalau kita perhatikan daripada awal ayat sampai ayat yang ke-21, hujung ayatnya pasti berakhir dengan huruf ra. Saya sebut satu-satu. Wa huwa ala kulli syai'in qadir wa huwal azizul ghafur hal tara min futur wa huwa hasir wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir wa bi'sal masir wa hiya tafur alam ya'tikum nadhir dalalin kabir ashabis sa'ir wa ajrun kabir innahu alimun bidhatis surur wa huwal latifun khabir wa ilaihi nusyur. Kemudian apa? Fa idza hiya tamur kaifa nadhir fa kaifa nakir innahu bikulli syai'in basir. Amman hadzal ladzi huwa jundun lakum yansurukum min dur rahman inal kafiruna illa fi ghurur bal lajju fi utuwin wa nufur. Kemudian barulah sampai ayat yang ke-22, ahda amman yamshi sawiyan ala siratim mustaqim. Siapa ini yang berjalan di atas siratim mustaqim ini? Siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat selepas ayat siratim mustaqim, Allah sebut selepasnya kul. Maksudnya Allah berfirman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khusus Allah sebut untuk Nabi, wahai Nabi, katakanlah. Cantik Allah tamatkan tamur tadi, yang semua yang berakhir dengan huruf ra tadi di ayat siratal mustaqim, yang mana ayat ini siratal mustaqim tadi Allah mentionkan siapa ayatnya? Rasulullah SAW. Selepas itu semuanya ayat yang berkaitan dengan Rasulullah SAW. Allah suruh qul huwallazi, wahai Muhammad katakanlah, huwallazi ansha'akum wa ja'alakum as-sam'a wal absara qul huwallazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tusyarun. Allah suruh Nabi Muhammad SAW katakanlah. Cantik, subhanallah. Ini sastra mukjizat Al-Quran yang Allah susun bukannya secara kebetulan, tetapi ini salah satu mukjizat bahasa Al-Quran yang sangat cantik bahasanya. Daripada Al-Quran ini sebenarnya dari lenggok bahasanya sahaja dah cantik dah. Belum lagi dia punya maknanya, dia punya kandungannya, dia punya isi tersurat tersiratnya. Lenggok bahasa pun dah cantik dah. Sehingga orang-orang yang tidak beriman pun asalnya mereka dengar Quran ini sebenarnya bukan perkataan manusia mereka sebut. Sebab mereka pun orang Arab, kelakar Arab. Bila turun Al-Quran yang dalam bahasa Arab, mereka kata ini bahasa ini luar biasa, tidak pernah aku dengar. Ini bukan
perkataan manusia. Tetapi kerana kesombongan dalam jiwa mereka, dalam hati mereka, mereka tetap tidak mahu beriman. Cantik bagaimanapun, mereka tetap terus-menerus dalam keadaan sombong, terus-menerus dalam keadaan menjauhkan diri, berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian seterusnya barulah Allah Subhanahu wa taala sebut dalam ayat yang seterusnya, Allah sebut an qul huwallazi, Allah sebut untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam, katakanlah. Di hujung tadi siratal mustaqim yang Allah mention Nabi untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Allah sebut ayat selepasnya, qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Katakanlah, dialah yang menciptakan kamu, yang menjadikan bagi kamu pendengaran, penglihatan dan hati, tetapi amat sedikit kamu bersyukur. Allah Subhanahu wa taala suruh Nabi Muhammad SAW, katakanlah wahai Muhammad, dialah Allah yang menciptakan kamu. Wahai kafir, wahai orang-orang kafir, wahai orang-orang yang tidak beriman, sungguhnya Allah Subhanahu wa taala lah yang menciptakan kamu. Ansha'akum, ansha'a ini maksudnya bukan hanya mencipta. Dalam bahasa Arab mencipta ini khalaqa, tapi ansha'a ini ada makna yang lain. Maksudnya dia yang menciptakan kamu, membesarkan kamu, menumbuhkan kamu, menjadikan kamu matang, menjadikan kamu kuat, menjadikan kamu tumbuh menjadi manusia yang akalnya bagus, tubuh badannya kuat. Ini maksudnya ansha'a. Dia menumbuhkan, membuat kamu tumbuh dengan baik, bukan hanya menciptakan kamu. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang biar kita daripada kecil, yang menjadikan kita daripada kecil sampai besar, kita membesar. Ini siapa yang membenarkan, siapa yang menjaga kita, siapa yang bagi kita nikmat sampai umur kita sekarang dah besar? Allah Subhanahu wa taala. Dia yang ansha'akum, huwallazi ansha'akum. Dia yang menumbuhkan kamu ataupun menciptakan kamu dan membiarkan kamu tumbuh dengan baik, dengan sihat, dengan akal yang sempurna, dengan kekuatan tubuh badan. Ini ansha'akum. Kemudian setelah itu Allah sebut wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata. Kemudian Allah Subhanahu wa taala jadikan bagi kamu pendengaran, wal absar dan penglihatan, awal af'idata dan hati, tetapi amat sedikit kamu bersyukur. Dan Allah Subhanahu wa taala sebut, katakanlah, dia yang menciptakan kamu, menumbuhkan kamu, dan dialah yang menjadikan bagi kamu pendengaran, penglihatan dan juga hati. Allah sebut pendengaran, penglihatan dan juga hati. Dengar, melihat, hati. Dalam ayat-ayat sebelumnya banyak Allah sebutnya bagaimana orang-orang yang kafir di dalam neraka, mereka menyesal. Mereka sebut kepada Allah Subhanahu wa taala, wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu. Mereka di dalam neraka menyesal kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka sebut, kalaulah sekiranya kami mendengar, kalaulah sekiranya kami memikirkan. Kemudian dalam ayat ini Allah suruh melihat kepada langit, lihat kepada ciptaan Allah. Ini semua Allah yang bagi. Allah bagi dengar, Allah bagi penglihatan, Allah bagi hati untuk memikirkan, untuk merasakan. Kemudian Allah sebut qalilan ma tashkurun. Sedikit sangat mereka yang bersyukur. Maksudnya orang yang tidak bersyukur, maksudnya apa? Kalau diberi sesuatu dia tidak menggunakannya. Bukanlah maksudnya orang yang bersyukur itu cukup dia berterima kasih. Contoh saya bagi buku dengan murid saya cakap terima kasih. Itu belum cukup.
Syukur yang sebenar dah dapat buku, terima kasih Bu, rasa dengan bukunya dia tuliskan, dia gunakan, dia manfaatkan. Itu baru tanda orang bersyukur. Orang yang tidak bersyukur dah dibagi buku dengan murid, murid yang tidak bersyukur tadi, walaupun dia cakap terima kasih, tapi nikmat yang dibagi, barang yang dibagi tadi dia letak sebarang, sik dipakai, sik dibaca. Ini orang yang tidak tahu bersyukur. Allah sebut manusia ini banyak yang tidak bersyukur. Diberi pendengaran tetapi tidak digunakan sebaiknya, sehingga nanti di akhirat, kenapa aku tidak mendengar? Diberi penglihatan, dah diberi sesuatu benda tapi tidak digunakan sebaiknya, tidak melihat kebesaran Allah, tidak mahu melihat apa yang Allah suruh. Akhirnya nanti di akhirat menyesal. Allah sebut qalilan ma tashkurun. Alat ayat ma tashkurun ini dalam bahasa Arab maksudnya ma ta'ajjub, ma hairan. Hairan, sedikit sangat mereka yang bersyukur. Allah sebut wal absar, Allah sebut hati. Kenapa Allah sebut hati? Kerana dalam agama ini bukan hanya kita melihat, bukan hanya kita mendengarkan. Sepatutnya apa yang kita dengar, apa yang kita lihat, semuanya turun daripada hati kita. Turun kepada hati kita, melahirkan satu perasaan, melahirkan satu emosi dan keyakinan, perasaan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya sekadar melihat, bukan hanya sekadar mendengar, tapi dalam Islam Allah suruh menggunakan hati ini. Dengan peringatan yang aku bagikan, gunakan hati ini, fikirkan dengan hati, rasakan dengan hati. Itu gunanya Allah bagi hati. Karena di akhirnya Allah sebut pula dalam surah yang lain, walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinnati wan nas lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum azanun la yasma'una biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha ulaika kal an'am bal hum adall. Allah sebut telah aku jadikan banyak dalam kalangan jin dan manusia di dalam api neraka Jahannam. Kenapa? Lahum qulubun, mereka memiliki hati, kata Allah. La yafqahuna biha, tidak menggunakan hati untuk memikirkan. Qalilan ma tashkurun, mereka tidak bersyukur, dah bagi hati simak fikir. Walahum azanun la yasma'una biha, mereka diberi apa? Telinga. La yasma'una biha, Allah sebut mereka tidak gunakan telinga ini untuk mendengar. Mendengar peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala, mendengar apa-apa yang mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Qalilan ma tashkurun, maksudnya tak bersyukur, si bersyukur. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, dan mereka diberi apa? Mata, dan mereka tidak melihat dengannya. Dan di sini Allah sebut diberi telinga, diberi pendengaran, diberi penglihatan, dan juga diberi hati. Dan Allah sebut sedikit sangat daripada mereka bersyukur. Dan akhirnya akibat tidak bersyukur kepada tiga perkara ini tadi, sebab itulah banyak dari kalangan jin manusia masuk ke dalam api neraka, kerana tidak menggunakan, tidak bersyukur dengan nikmat tiga ini tadi. Tadi sampai ayat yang ke-23. Jadi kita dah sampai Isyak. Jadi mudah-mudahan ada manfaat yang dapat kita ambil dari beberapa ayat yang kita tadabbur bersama pada malam ini. Jadi aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wallahu rahim. Yang baik datang pada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang saya minta maaf. Tadi kita tangguh dengan tasbih kifarah dan salat subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.